Lakhipuronline puthokjaba February ki tang 28 nongmaijing numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maruoiba pao. Ningtam lanmi sagapam gorogi chamaga teret suba mapok common thouram kasar bina kandida pangthokre. Abdul Barak Khanda chahi asigi sagapam goro ningsing mana pikre. Dr. Rajdip Rai Rural Urban Knockout Football Tournament ki final lakliba March ki tang tarukta pangthok lagani. Mikhal ki campaign amada sarug yarui haibagi tamak saknai rabi saisakpi Huidrom Pushparani thabaktagi suspend tokre. Guru sishya parampara ki thouram makhada Kolkata da pangthokiba thouramda khetrimayum madhabi bo ikai kumnakre. Ukraine dagi Bharat macha hondorokpa makhatana chathari. Masida Assam amasung Manipur ki mahiroi sing yauri. Amasung Assam da miyo taramathoi COVID positive oiba thengnakre. Laichada sina Assam da ngarang miyoi amata sikibagi pau leite. Hojik mapungoiba pau tabirase. Sagapam Gauro Ningsing Loop Lakhipurna Sinduna Binakandi Thongkhongda Laikhidraba Ningtam Lanmi Sagapam Gaurogi Chamaga Teret Subamapok Common Thoram Ngarang Pangthokre. Lakhipur ki MLA Sri Kausik Raina Athoiba Mithunglen Assam University ki Professor Waribam Raghumani amasung Manipuri Sahitya Parishad Assam ki Thauburen Professor Khomujam Dhirena Akhanaba Mithunglen oina sarukjaki. Loop ki President Durga Kanta Pande amasung Working President Ingudam Kantana mifam mapu oiki. Thouram haugalakpada Binakandi Thongkhongda leiba Ningtam Lanmi ki saktamda MLA Sri Kausik Rai, Durga Kanta Pande, Sri Kanta Singha, Sri Lakhinarayan Kurmina Chingba lengbirakpa mayamna leisu amadi bairakatuna ikai khumnakhi. Haudokpagi warolda MLA Sri Kausik Raina Bharat ki Ningtam ihauda Ningtam Lanmi singna laukhiba thodang kaya amadi Sagapam Gaurogi punsigi maramda wangangki. Akhanaba wangangloi Dr. Thokjom Baba Chandra, Dr. Posamam Rajbihari amasung Dr. Yenkhom Rajbihari na Laikhidraba Ningtam Lanmi Sagapam Gaurona hinglingeda mahakna tobiramba thabak sing kayapu singtharaduna wangangki. Thauramda Lakhipur lamdamgi saknairaba samaj sebi Abdul Barak Khanda chahi asigi Sagapam Gauro ningsing manapiduna ikai khumnaki. Professor Dr. Posamam Rajbihari amasung Dr. Yenkhom Rajbihari na edit tauduna Sagapam Gaurogi punsi amasung thabak singda yumpham oiduna phongba ningsing chepong amasu numida sida puthoki. Loop ki hanagi thoburen amasung sephong asigi editor Ingudam Binodna chephonggi maramda amasung Ningtam Lanmi asigi punsigi maramda wangangki. Mifam haugalakpada Loop ki thoburen Huirem Manimhonna taram nokpagi warol pikhi. Thauram haubadagi loiba phauba Ingudam Nilbirna conduct tauki. Thauram asida yumnamna Diachan, Changkramai Mohan Singh, ZPC K Anita Devi, Nehru College ki Associate Professor Dr. Rekmala De Mahanta, College asigi English ki Associate Professor Dr. L Bharati Devi, Khaidem Gaurahari, P Rajendra, K Champalal na chingba akhanaba miyoi kayana sarugyaki. Loiselakpada Sri Ingudam Kantabu President amasung Huirem Manimohonbu Secretary Khanduna Mikok Kunmangana Saba Anoba Committee ama semki. Loop ki ngamthang thoburen Thodam Prem Kumarna thagat wahi pikhi. Numidang wairamgi matamda maira chamaga taret katuna Ningtam Lanmi asibu ikai khonba utki. Athoiba mitungna maira chukhalaba matungda Sangit Kala Academy Singirbon gi saisok loisingna sayau isai sakhi. Dr. Rajdip Rai Rural Urban Knockout Football Tournament ki final lakliba March ki tang tarukta pangthok lagani. Team Nipan quarter final ki damak sem saba loikre, semi final na lakliba March ki tang ahom amasung marida sanagani. Silchar DSA ki lampakta floodlight ki maingalda March ki tang tarukta final sanagani. Panbayai Kasar Sports Forum na silangduna BJP Jila Committee ki lamjing makhada tournament asi haukiba February ki tang 28 tagi Jilagi mafam da sanaba hauki. BJP loisangda ngarang pangthokiba paugi mifam amada Silchar gi MP Dr. Rajdip Raina tournament asigi matangda phongdokladuna hairiba tournament asi makhatana chahi khudingi pangthokpa ngamnanaba honagani haiki. যদি আমরা এইভাবে উৎসাহ দেখতে পাই তাহলে হয়তো আমরা এটাকে প্রত্যেক বছর রিপিট করা যায় কিনা না সেটা নিয়েও আমরা চিন্তা ভাবনা করব। কোয়ার্টার ফাইনালে উত্তীর্ণ হয়েছে, তারা অত্যন্ত ভালো খেলার প্রদর্শন করেছে এবং
यूक्रेन भारत मचा होंदोरकपगी खोंथांगोइना ngarang thangja numita Air India gi akhanaba flight amada भारत मचा चनीga 18 ga loinana Romania dagi Mumbai pangkhre होंदोरकपा सिदा आसाम अमसुंग मणिपुर gi mahiroi kaya amasu yauri masigi mamangda भारत मचा चनीगा निफु टेक तकाइदना यूक्रेन दगी पुथोके पलैख्रे मणिपुर की CM N Birena सोशल मीडिया दा थादोरकपा वारोलामदा माहिरोई सिंगबु टेक तकाइदना भारत पोरकनबा PMO यावना मफम अदुगी भारत की एम्बासी गा तत्तना पाव फाउनरी हाइखे आसाम की CM हिमंत बिश्व शर्मा महाकी ट्विटर दा थादोरकपा वारोलामदा यूक्रेन दा लैबा कॉलेज की छात्र सिंगबु असोय आंगाम यावदना पुथोरकनबा एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर गा पाव फाउनरी हाइना फोंदोखि मांगसी लक्कदौरबा नाट कल्चर बु योखटपगी पांदमदा ईस्टर्न जोनल कल्चरल सेंटर की थौसिल मखादा गुरु शिष्य परंपरा लिसिंगनिगा कुन स्कीम की मखादा चही अनि चुपना चथरकिबा वर्कशॉप की मनुचना मणिपुरी राज्य जगोई की पोटलोइसिंग डिस्प्ले तौकिबगी थोरममा कोलकाता दा पांथोखरे ngarang February की तांग 13 थांगजे नुमिता ईस्टर्न जोनल कल्चरल सेंटर ऑडिटोरियम पूर्वश्री दा पांथोकिबा parampara haina mingthonba thoromaduda awang nongpok राज्य तरित की तोंगान मफम कयादगी आर्टिस्ट सिंग सरुक यादुना मखोइगी आर्ट फॉर्म बु रिप्रेजेंट तौकी नुमित इनि चुपना पांथोकिबा थरोमादुदा त्रिपुरा दगी khetrimayum madhabi na luchingba आर्टिस्ट सिंगना मणिपुरी आर्ट फॉर्म बु रिप्रेजेंट तौतुना चही अनि चुपना राज जगोई की पोटलोई साबगी मतंगदा डिस्प्ले तौकी थरोमादुदा त्रिपुरा की खुटपु अदुबु लुचिंग किबी khetrimayum madhabi बु ईस्टर्न जोनल कल्चरल सेंटर की माइकेदगी इकाई खुमनकी थौरम की अरोइबदा कल्चरल प्रोग्राम अमसु पांथोखि हाइरि मिखल की कैंपेन अमदा सरुक यारुई हाइबगी दमक सकनाइरबी सैसकपी हुइड्रोम पुष्परानी थबकतगी सस्पेंड तौख्रे ngarang thangje numita मणिपुर की सोशल वेलफेयर डायरेक्टर ngangom uttom na thokpa cherolamada wapam asigi matang da phongdokhi पाव असगी मतुंगिना हौकिबा फेब्रुआरी की तांग 19 दा पांथोकपा मिखल की कैंपेन अमदा सरुक यारुई हाइदुना तागयल दा लैबा गवर्नमेंट ब्लाइंड स्कूल दा म्यूजिक इंस्ट्रक्टर ओइना थौपुरीबी सैसकपी हुइड्रोम पुष्परानीबु सेंट्रल सिविल सर्विसेस रूल की मतुंगिना सस्पेंड तौबनी हाइरि हक्सेल लोइसन की पाव मतुंगिना आसाम दा हौकिबा पुंग 19 दा मियोय 1949 दा चांगेंग चथकिबदा मियोय 13 दा कोविड-19 ना नाबा थंगनख्रे पॉजिटिव होइबगी चांग चादा 0.3 ओइरी लाइचदसिना आसाम दंगरांग मियोय अमतल सिकिबगी पाव लेते मणिपुर की हक्सेल लोइसिंगना थोकपा पाव मतुंगिना मियोय 53 ngarang नौना कोविड-19 पॉजिटिव होइबा थंगनख्रे पॉजिटिव होइबगी चांग चादा 3.3 ओइरी लाइना असिना ngarang मणिपुर दा मियोय अमा सिखि नाबा फरकपगी चांग चादा 39.1 ने अरोइबदा मरोइबा पाव अमुखन्ना निंगतम लानमी सागपम गौरोगी चामगा 3 सुबह मपो कोमन थौरम कासार बिना कांदिदा पांथोखरे अब्दुल बारी खानदा चाही असिगी सागपम गौरो निंगसिंग मना पिखरे डॉक्टर राजदीप राय रूरल अर्बन नॉकआउट फुटबॉल टूर्नामेंट की फाइनल लाक्लिबा मार्च की तांग 3 ता पांथोकलगनी मिखल की कैंपेन अमदा सरुक यारुई हाइबगी दमक सकनाइरबी सैसकपी हुइड्रोम पुष्परानी थबकतगी सस्पेंड तौख्रे गुरु शिष्य परंपरा की थौरम मखादा कोलकाता दा पांथोकिबा थौरमदा khetrimayum madhabi बु इकाई खुमनख्रे यूक्रेन दगी भारत मचा होंदोरकपा मखाताना चथरी मसिदा आसाम अमसुंग मणिपुर की महिरोई सिंग याउरी अमसुंग आसाम दा मियोय 13 कोविड पॉजिटिव होइबा थंगनख्रे लाइचदसिना आसाम दा ngarang मियोय अमता सिकिबगी पाव लेते लखीपुर ऑनलाइन यूट्यूब चैनल की खोमजिनबा पाव संदोकजबा ngasi gi oinadi matang asida loijare।